thing. Nothing. All this one, because I know say people dey laugh them. Yes. Na im make dem dey go. Na im say dem wan go do this one. Hello, people that in here. My take my lights. The journey no be here o. My own my lamp. Una no vex me, I on my lamp. How una dey, my people? I don on my light. I don on my light. How una dey, how una dey, how una dey? Abeg, una help me share this video. Share the video. Share, share, share the video for me. How una dey? Hey, this life no balance. See my face. Easy. Who dey there? Who dey talk? You say, can sweet. Who dey there? Who dey talk? You say wetin? You say wetin? No, I wan ask question. Abeg. The time wey Sarah dey bully my children since October, November, December, January, February. Na March we enter so. Abi na April we enter so, abi? April na we dey now. The time wey e be say Sarah just come out dey bully my children every day by day. Abeg, una help me ask. Who be that caller wey e call for? Abeg, who be that caller? Who be that presenter wey dey call for Sarah show? Abeg, if you know the presenter or the caller, just write am, me I dey sure. Make no come be like say na me go call the innocent person. Who dey put? No mind them. Abeg, who be that caller wey e call for Sarah show wey dey talk say na today he know say Kate na witch? He dey come bully Kate children. No try yourself o. If you know say me and you no get business, if you know say me and you no get any connection, if you put your head for this matter, eh, na wetin pain you pass na you take pay. No be say come chop. I no dey threaten anybody. This is the true fact. If you know say you no know how this matter take start, no put body, comot body, comot body. If I no come meet you physically, no mean say your spiritual realm dey pure. Comot body, na me dey tell una. Make una look me very well. Make una go look Sarah. Which person depression dey? Everybody only buy because na bad question be that. Everybody go know say e no obvious for Sarah body. Me wey buy ticket, comot from all the way from Belgium, come here. I have already prepared myself. I have already prepared. I'm waiting for the worst. Now she wey no expect. Now the thing suppose enter body what told. The matter clear, abi? E clear now. The matter clear. Oh, no vex. No vex. Oh. Amen. Continue, continue. Okay. The matter clear, abi? Who be this? Kate Maris, thank you. So when Sarah dey insult your children, your generation, your mama, your papa, when Sarah dey insult all of them since then, Sarah was not wicked. As una be. As una be. Ọkọ kere na le kuwa. Eruwajia. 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 Eruwajia tẹ̀rẹ̀. Eh? Ọkọ kere na le kuwa. What's nine? Ọmọ gba now. Anybody wey go side Sarah, say wetin Sarah do na good thing, na better thing. Ọmọ ni, eh? Emi awi, emi ya wewe. Emi no die Sarah wi, emi nu ya so. E like when they say back to sender. I no curse everybody. I say that person wey go support Sarah. That person wey go support Sarah. Na talk. That person wey go say, "Hey, Kate na bad person." Emi wey ga wi. Umie. You don see where person go lost something. Wetin so? Wa re va va va. Eri ora je. No be say come chop. No be say come chop. One Sarah dey do all these yeye yeye things is there. Wamaka Mero say, number one, wey my ancestors go take fight all of una. No be Sarah we wan marry. Number two, no be Sarah we promise to say, oh, or even nobody promise nobody. Number three, na dem still carry phone talk say dem no dey do again. Mommy B and B, she confirm me to her live video say na Faith talk say she no dey marry again. Number four, Sarah no see better reason carry come out say na this thing Kate do me. She no see anything talk say I do her. But every day by day, she go dey come out, dey do insult, dey bully, dey write, dey do picture. You come dey come out, dey say Kate na witch, Kate na evil. Abeg, who be that presenter wey you call Sarah? Who be that presenter? You be dey think say I go just fold my hand, keep quiet the way wey una dey do am before? Na lie o. The way all of una dey do before, this one go curse this one, tomorrow una be best friend. This one go curse that one, next tomorrow una be best friend. Think say me go follow una play that yeye play for live video? Me and una, I can play with anything. No insult my children. Don't try it. Who be that person? Una think say if na Faith I wan deal with since then, I never deal with am. Una think say if na Faith I wan go Abaida, make I go Abaida, go deal with am. I never deal with am. I know why I leave am, because I know say that one, I know why. I still get my reason why I just say, make I leave am. Make I leave am, because I know say na that one go by herself dey chop. Na him go by herself dey chop her suffering, her pain and agony. Na she go dey chop am like as dem dey use spoon dey chop rice. All US sota, all US sota. Awo boni me ya kokeno. Awe va eniji me le niye niye ga eno. Oh, yo boy, baloja e sota. E dey come chop. Continúa 1 kilómetro. Wey Sarah trouble. Eh, na. E get one caller wey e call for the show say he no know say Kate na witch o. Na now he come know say Kate na witch. He be no know say Kate na witch o. How Kate go do this thing to Sarah? Are you for real? Are you for real? So you mean na you serious? Ah, gbuwa pai. Wanota we ri aguwe Sarah nana ri aguwe nana. Hear me. The yet is yet to come. After She's here to see the list of it all. Nyema mi emi. Oh, tenene bozele woman. See frustration for Sarah body. Go see Sarah for live video. Oh, you go. Eh, eh. E pain dem. E pain dem. Wetin you wan do today wey go pain person again? E pain. Eh, eh, eh. If I wan go meet your papa for Okada, if I wan go meet your papa for Okada, I go fit do am. If I wan go meet your papa, I go fit do am, Sarah. But e no go pain you because you don by yourself first curse that your papa. If I wan go do your papa anything for Okada, e no go take me like this. But if I do am finish, e no go pain you. E no go pain you because you no fit value your papa. You don fit come curse am. Ukado tobo we mwe bogbe ravish wene. Then imenye you no igbo ekpe. The only thing I could do na this thing wey I do so. Na this thing wey I do so. This na Nigeria that dey. Where I know say no get your pa number. E get your pa telephone number, e get your papa name. I dey Okada dey ask for Jumbo Osaze since morning, mami Onesi. Okada Igwale Jumbo Osaze here, mami Onesi. Na me just decide to leave the poor man because that man, una no fit dey get time una take dey respect am. Obiani mame mi no see money, ana do ya gbe, do ya arrest, do ya mue. E no go pain you. E no go do you anything. Na make me do you wetin I know say go pain you. Adi e wedding. Me me de de esun wa wa vi ene. Owe, thank you, Jesus. Owe, Owe, thank you, Jesus. Kate no see judge o. Thank God, Kate no see judge. What can make I judge? He said, they say I come dey talk say she dey craze. Wetin she do Iyeki for Holland no pass this one. Eh, no mind them. I dey hear one presenter, abi na another person voice I take dey calculate am. He say he dey go on the live video, make him curse Kate. You just dey fool yourself. Una wey no fit get life, na him wan do other rubbish. Una dey fool una self. Ah, come. Eh, matter. Hey. ni ma gbari eva ne bo pa me ti ya so ni e bo da bo na. When we don gather chop for one plate, I can't go carry a name go native doctor. E no go work. I go only spend, I go only waste my money. So the best thing na for me to just react this way. He wan talk again. Say I come dey say he erene nezo wa say he ezo na wa for verio. Because no be my case. Na Mommy Love case dey ground all this while. Na Mommy Love case na im dey ground all this while. The only way wey I go take see you face to face na for this court case ozuo. For your mind, you think say na for the court me come. Wa court him and amugie. For Sarah mind, she think say na for the court me come. I no go fit come ordinary day come do report for Spain. May I see you face to face. Na im make me come for the court day because I know say you go present for court so that I go fit see you. Well, now we are agreement, we are mime. If I see Kate, I go beat her, I go kill her, I go destroy her. As you talk that thing, I wan see you face to face. I wan see you for court. No be because of court me come say today, because no be my case dey court ever since. Na Mommy Love case na im dey ground since then. So e no possible make dem add my own join am na na. I need to go a lot of process. Una no dey use brain. As dem come out now, ask Mommy Love, eri wa wa ta se wa fo a. Eri ya wa ta se e be pe wo, wa ma be pe. Now I ask am that question because emi ya ni my own different. If I come Spain for another day, now I no fit see Sarah. E no possible make I go house go dey press the bell come. No. Na only like this I go fit see am, face me, face you, I go video am. I go tell am say beat me, wa mi me wa gbeme gbeme. Una no dey calculate. Oladian do he say, "Ke don finish? E don finish? E don wase." Ari oko e. Gashago si we solo bo. Butter, asi wa. Asi we solo bo gashago no kulo bo you. Di wa no su. You are the Lord, that is your name. I odegbene o. I automatic repentance. Automatic repent. Iya go ma mi no wegbe. All confess Jesus is Lord. Abeg blogger. Blogger wa fi yẹn ma na latiyan o. Na me you are the Lord. Your name. Ọmọ na bully ebi ọmọ person wey dey bully people children. Person wey dey bully people children. Sarah don raise up im hand to the air. You are the Lord, that is your name. You will never share. It's just the beginning. Sarah raise im hand to up. See frustration. Mommy Love, oga ma fi, my Sarah ya repent. My ya repent. My ya confess that Jesus is Lord. Jesus is Lord. Only Father Lord, you are the Lord, that is your name. You will never share your glory with Kate and Mommy Love. The thing we give her water, never share your glory with Kate and Mommy Love. We give her water, water. Sarah raise up im hand to live video. That is your name. We give her water, water. Ashawo no kulobo you e. Atieme. Ashawo no kulobo you etieme. After you don write rest in peace for people children. Water, water. After Sarah don write rest in peace full everywhere. After you don bully, call akula kula, ekia slave, ekia slave, a slave, a slave. Akule ye no, no be use dey say ye no get lalomo he o, lalomo he o, ye no get lalo e, licky o, licky. So, the Lord that is Osaloba get me oja ye, Mommy Love. He said, Jesus Christ get me oja. Even Jesus Christ right now, oh, worry where your time obo. I'm telling you. Oh, te fie mi e po wa mare ne. Gumesi ano ye azu o wa. Oh, Jesus Christ, we mi unho salobo atogbe sira. Unwe Jesus Christ atogbe. We miss road. We miss. Yeah, but we don dey Pamplona. Ah, okay. Ishe. But no be this road. Oh, go, oh, sorry, bros. Yeah. Even our talk no reach, yeah, wey you say this road. Our talk reach. Before I go the man house, police know. Una no fear. Police dey aware. I say I wan go find your husband. They say where your husband dey. Now I tell them. I wan go find am. They say make I no fight am. Make I no touch am. I see say I no touch. Make I no fight am. Make I no touch am. But I can go to, na respect I even put for the man body. So una no worry. I know wetin I dey do. So far we no fight. So far I no touch am. So that is it. Oh, Ashawo Organic Nation just dey cry. E campaign wey Sarah dey do. Una dey clap, but I no mind them. Ijo, iye ti gie ke ti noga. Oh wait, ime du ya mu. When the Mommy Love ya du je Rita Muare police station. Avenida de Navarra, va 31 en dirección. Me wey born four children. Me wey born four children. With the journey wey I take enter flight, with the journey wey I never relax. Mona see my face. E no still look stress. No, we are there see. No, we are there see, make here. Ama we no wa here, no, we are there see. We wey born four children. After four children, and the journey wey we don waka, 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 no better sleep, nothing. We no stress. See our face. We no make gugugu. Awa ya ri we poko. Ori we, Mommy Love. Frustration. Ishi. Repentance at last. Agbe o, Sarah. Odo repent. Body go tell you. Before me, me, oh, ye mama tete, why gui? Who be dey call me? Mona no vex o. Come back, my wonderful people. Why gui? Wa tu we wa me me de hon. They need here. My people, Sarah don repent. Sarah no go fit sleep this night o. What? Amen. When mommy Sarah repent in a live video. Oh, why you already live video where the one also by Mommy Love. You are the Lord. You are the Lord. That is your name. You will never share your glory. Oh. We tell where you be like Joregbe. Nen esake ketiga ilaya gbe ne ye do asi won sa lo boy amu a o da to. Avenida de Navarra, Avenida de Zaragoza. You are the Lord, that is your name. You will never share your glory. Oh, Sarah to bomu. Oto bomu wodo. Oh my, you later live with you. All right, later. Ishe. Iye ti gie wa lawo, why do you get good one? Me, my wife is still ask me tomorrow for the last woto woto things. Yes, no, for real, that caller wey dey call say, Kate, you be winch. This thing wey you do Sarah, so emi on gbo that caller. Emi on gbo because again Sarah na u. Umaka my way mi na na ma. Ese na amwe but bi e mo no ma bie. Iya, my nothing is wrong with you. Although na still frustrated people, na still dey join Sarah sha. Ave man ni frustrated, na all join Sarah for real. Can you imagine? Ave man, the first question wey you go ask say, Sarah, wetin Kate do you? May I allow this bro speak e call. I'll catch una later. Una take care. Eh?